হাই এভরিওয়ান, আসসালামু আলাইকুম। আমি বাংলাদেশি ব্লগার SF শিরিন আপনাদের মাঝে আরও একটি নতুন ব্লগ নিয়ে আসলাম। আশা করি ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখবেন। আজকে আমি অনেক দিন পর একটি ডেইলি ব্লগ শেয়ার করেছি আপনাদের সাথে। এটা দুপুরের রান্না, 2-1 দিন আগের করা ভিডিও। ওই দিন আমি দুপুরে রান্না করেছি ফলের তরকারি, মসুরের ডাল দিয়ে, আর সাথে ছিল মুরগির মাংস, আলু দিয়ে আর কাঁচকলা দিয়ে রান্না করা। ওই রেসিপিটি শেয়ার করিনি, কারণ ওই দিন আমি অনেক বেশি ব্যস্ত ছিলাম। এমনি রান্নাটা দেখানোর চেষ্টা করেছি আপনাদের সাথে। I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled around, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. No way now, I'll give up everything. Daunting all, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen them many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. No way now, I'll give up everything. Daunting all, if I can see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. দই যেহেতু ছিল না ঘরে, তাই আর টক দই দেওয়া হয় নাই। এগুলো দিয়ে ভালো করে ম্যারিনেট করে কিছুক্ষণের জন্য রেখে দিব। রেখে দেওয়ার পরে তারপর বাচ্চারা খাওয়ার আগে একটু ফ্রাই করে নিব। আর চিকেন এইভাবে ম্যারিনেট করে রাখলে, ফ্রাই করলে অনেক বেশি মজা লাগে। এদিকে আমি পাউরুটি দিয়ে স্যান্ডউইচ বানাবো বলে কিছু পুর রেডি করতেছি। চুলায় আলু কুচি, টমেটো, কাঁচামরিচ কুচি, টমেটো কুচি, পেঁয়াজ কুচি সবগুলো একসাথে দিয়ে লবণ দিয়ে একটু কষিয়ে নিব। সাথে কিছু মশলা গুঁড়া অ্যাড করব, হলুদের গুঁড়া আর কাঁচামরিচ কুচি যেহেতু দিছি, মরিচের গুঁড়াটা দেয়া হয়নি। সবগুলো একসাথে ভালো করে নেড়ে চেড়ে একটু কষিয়ে নিচ্ছি।
Yeah. এই পুরটা বানানোর জন্য আমি 2টা ডিম ভেঙে নিছি। ডিম ভেঙে নেওয়ার পরে তারপর প্যানে দিয়ে দিছি। তারপর সবগুলো একসাথে কষিয়ে নিয়ে নেড়ে চেড়ে তারপর নামিয়ে ফেলবো। সবার শেষে আমি ধনেপাতা কুচি দিলাম আর সাথে কিছু টমেটো কুচি দিলাম, টমেটোর সস দিলাম। টমেটোর সস দিলে এই পুরটা অনেক বেশি মজা লাগবে স্যান্ডউইচটা খেতে। এখন আমি চিকেনগুলো সবগুলো ফ্রাই করে নিব। Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they say ভেজে রাখা পুর দিয়ে আমি এখন স্যান্ডউইচ মেকারে পাউরুটি দিয়ে স্যান্ডউইচটা বানিয়ে নিচ্ছি। তো আমাদের এখন বিকালের নাস্তাটা রেডি করা হয়ে গেল বাচ্চাদের জন্য। আর আজকে আমার ভিডিওটি যদি ভালো লেগে থাকে তাহলে অবশ্যই লাইক কমেন্ট শেয়ার করবেন আর আমার চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করতে ভুলবেন না। দেখা হবে পরবর্তী ব্লগে। আসসালামু আলাইকুম।